Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Ауаажәлар рыҩныҵҟа анырра ӷәӷәа ҟазҵаз ацәгьоурақәеи аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа гәыԥҩык ирҩыз арзаҳали ирызкыз аилатәара мҩаԥысит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟаз ацәгьоурақәа инарымаданы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит аилацәажәара азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Аԥсны Жәлар Реизараҿы ирыдыркылеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Урҭ зыргәамҵуаз зҵааран арҭ амшқәа рзы иҟалаз ахҭысқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын иахьа имҩаԥысыз ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа аилатәара. Уи аҿы ирзааҭгылеит аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ауаажәлар рыҩныҵҟа анырра ӷәӷәа ҟазҵаз ацәгьоурақәеи, аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа гәыԥҩык ирҩыз арзаҳали акадртә зҵаарақәа рхылаԥшра аиӷьтәра ирызкыз азҵаатәқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра инарҭбааз аколлегиа аилатәараҟны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба раԥхьа дазааҭгылеит аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҭыԥ змаз ацәгьоура бааԥсқәа рызҵаара. Иҳәеит дарбанызаалак урҭ рзы ахара зду, закәанла ихәҭоу аус дшақәыршәахо, аусӡбара шымҩаԥгахо зегьы ирбо, ираҳауа. Никакой пощады, кто бы это ни был, не будет. Такого рода преступления не укрываются. У каждого из нас есть дети, и поступать так никому не позволительно. Кто бы кого бы не прикрывал и не пытался это делать. Процесс будет открытый, чтобы все знали, как он идёт и каким образом он будет проводиться. Ааигәа аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа гәыԥҩык арзаҳалқәа рҩит рмаҵзурақәа шышьҭарҵо азы. Ҽыҵгас иҟарҵеит Урыстәылантә иаауа автомашьынақәа астационартә гәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҟны акәымзар, раанкылара азин ыҟам ҳәа аминистр идҵа ишақәшаҳаҭым. Атәыла ахада иҳәеит ас еиԥш амилициа аусзуҩцәа рхымҩаԥгашьа шиашам атәы. Я не один раз предупреждал руководство МВД, доводилось до вас. Оставьте людей, въезжающих на территорию Абхазии на машинах, в покое. Кому-то это просто стало, наверное, непонятным. Или делают вид, что не понимают. Аколлегиа аилатәараҿы иҟан арзаҳалқәа зҩыз аҳәынҭ автоинспекциа ахаҭарнакцәа гәыԥҩык. Дара рахьтә аӡәы иҳәеит руалафахәы шмаҷу. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит ауалафахәы амаҷра аҵарҭыша агара азин аӡәгьы ишинамҭо. Дҵаны иқәиргылеит ас еиԥш зхы мҩаԥызгаз рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ишаҟәыхтәу азы. Аминистр инапы ианиҵеит акадртә зҵаарақәа рыӡбара ахылаԥшра ӷәӷәа аиҭарц. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа уажәы иџьатә ԥсшьарахь дшыҟоугьы иазгәеиҭеит, уаанӡагьы аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа гәыԥҩыки аминистрра анапхгареи изныкымкәа аицәажәарақәа шрымаз. Иҳәеит арзаҳалқәа зҩыз рмаҵзурақәа ирымхны дара ирзыԥҵоу ауалафахәы ибзиан аус зуа рыҭара ишалаго. Амилициа аполковник Леонид Габлиа иқәгылараҿы имӡеит аҳәынҭ автоинспекциа аусуцәа рхымҩаԥгашьа шизеилымкаауа. Уара ԥхашьарами? Ауааԥара рымҳхыр ҟалаӡом, аӡәы аусура ҳҭахӡам ҳәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иеиԥш Леонид Габлиа иазгәеиҭеит аҳәынҭ автоинспекциа аусуцәа зегьы иаарласны аттестациа ишахыжьтәу. Аԥсны Ахада апрокуратура ахадеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡо иахылаԥшны, уи еилазго шьақәдыргыларц. Иҳәеит азакәан еилазго дарбанызаалак ихәҭоу аҭакԥхықәра дшақәыршәахо атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит аилацәажәара азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Аҳәынҭқарра ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Ҩӡыԥҳа излаалыцҳауа ала, атәыла апрокурор хада Зураб Ачба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аамҭала иусқәа назыгӡо Нугзар Ҳагәышь, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Зураб Марганиа аҳәынҭқарра ахада изеиҭарҳәеит зықәра намӡац аӡӷаб хәыҷи Анжела Џьгамазиаԥҳаи русқәа реилыргара шымҩаԥысуа атәы. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аусҭҵаара шымҩаԥгатәу иҟоу шыҟоу аарԥшны, азакәан ацәхьаҵра ҟамҵакәа. Никакой пощады, никаких оправданий не должно иметь места. Следствие должно быть проведено со всеми вытекающими последствиями, качественно. И чтобы ни у кого не возникали мысли, кто-то кого-то здесь пытается, мол, защищать. Никаких защит быть не может. Есть преступление, и преступление должно быть расследовано. Объективно, законно. Никаких других действий быть не может. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизараҿы ирыдыркылеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Урҭ зыргәамҵуаз зҵааран арҭ амшқәа рзы зықәра наӡам илыдҳәалан иҟалаз ахҭыс бааԥс. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар зыргәамҵуа хҭысны иҟалеит зықәра наӡам ахәыҷы лцәа аԥҽра. Аус азакәан инақәыршәаны ирыӡбарц ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟарҵеит. Иахьа имҩаԥысит арыцҳара иақәшәаз лҭынхацәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи адепутатцәеи реиԥылара. Уаҟа иҳәан, иҟалаз ахҭыс азы ахара зду иахәҭоу ашьауӷатә ус дшақәыршәатәу. Убасҟак арыцҳара ҳанҭагыла, уи иахьа акәӡам. Ари ашықәс азыҳәан даара ирацәаны ахҭысқәа ҟалеит, ахлымӡаах усқәа. Убарҭқәа зегьы ааизганы, иахьа апарламент аҿы ҳааины ҳрацәажәаны, излауала амҩа ақәҵашьа, дареи ҳареи ҳаицхырааны, ҳус, ҳажәлар абасҟак арыцҳара изықәшәақәо аанкылара ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит. Хықәкыс ирымоуп апарламент аҩныҵҟа акомиссиа аиҿкаара, уи ахылаԥшра ҳазнаулоит аус еилыргара шымҩаԥысуа. Акомиссиа иалоу иқәгыланы ирҳәароуп. Иахьа аусбарҭақәа рҿы иҟарҵаз, уаҵәы иҟарҵап ҳәа ргәы иҭоу, ажәлар ианырдыруа, иҟоу ахҭысқәа, амаҵ азызуа, убарҭқәа зегьы ауп ҳанеиҿнакаауа, ҳусгьы аныманшәалахо. Арыцҳара иақәшәаз аҭаацәа ирҳәеит апарламент аҟынтә ахаҵгылара ишазыԥшу, ахара зду иахәҭоу аус иақәыршәаразы. Хәыҷы пострадавший абри лаԥхьа дшыҟалогьы аӡәгьы издырӡом, абри шәҳацхраа абааԥсы, аиаша ишиашоу ицәыраҳгарц азыҳәан. Иаԥҵахоу акомиссиа иалалоит адепутатцәа рыдагьы ауаажәлар рхаҭарнакцәагьы. Адепутатцәа ирҳәеит акомиссиа аус шауа азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны. Убри акомиссиа, ҳәара аҭахума, азакәан ишахәҭоу еиԥш иахылаԥшырц абри аус шцо, иахаҵгыларц, ишахаҵгылоу, са сгәы иаанагоит, уи, ҳәара аҭахума, апрокуратуроума, аҩныҵҟатәи аусбарҭоума иахаҵгылоит, аха иахьа ишаҳәаз еиԥш ауаа ргәаанагара убри акомиссиа иахылаԥшуеит. Анаҩс адепутатцәа аилацәажәара мҩаԥыргеит. Уаҟа иӡбан амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аилатәара мҩаԥгазарц. Асааҭ 2 рзы имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәиу реилатәара. Уи иалахәын амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит аԥсуареи ауаҩреи ирыцәтәыму, ухахьы иузаамго ахҭысқәа шырацәахаз, урҭ зегьы шаанкылатәу атәы. Ишыжәбо еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны иҟало иалагеит ауаҩреи аԥсуареи иртәым, иахьатәи ҳаамҭагьы иацәтәыму, изакәандоу, ицәыршәагоу, ухахьы узаамго ацәгьоурақәа. Убырҭ иреиуоуп ари амшқәа рзы ҳажәлар зшьапы иқәнаргылаз ацәгьоура. Егьи амчыбжьы азы ахәаҽаҽны гәыԥҩык ҳтәылауаа уи азҵаара азыҳәан иааины иҟан, иахьагьы ишыжәбо еиԥш, шәҩык ирзынаԥшуа ҳтәылауаа убри азҵаара азыҳәаны аԥхьатәи амш аӡбаразы иаҳҭан. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирыдыркылеит ақәҵара апроект. Уи ала апарламент аҿы иаԥҵоу амилаҭ шәарҭадара ахьчаразы аилак аус еилыргара шымҩаԥысуа ахылаԥшра ҳанаҭалоит. Народное собрание Парламента Республики Абхазия также решительно осуждает совершенные гнусные преступления и примет все необходимые меры в рамках имеющихся законодательных и контрольных полномочий в целях полного и всестороннего расследования двух связанных уголовных дел. По предложению общественности Комитету Народного собрания по обороне и национальной безопасности поручено осуществить контроль за ходом расследования по уголовным делам и регулярно информировать парламент Народного собрания и общественность. Адепутатцәа ирыдгалаз ақәҵара еиҿкаакны ирыдыркылеит. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа алмырхәӡакәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҭыԥ змаз ахҭысқәа ирхылҿиааит имаҷымкәа ацәажәарақәа. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа иадҳәалоу азҵаарақәа ишахәҭоу рыӡбара хымԥадатәиуп ҳәа агәаанагара имоуп ауааԥсыра рзинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду Дмитри Маршьан. Дарбан милаҭзаалакгьы иқәынхо Аԥсынра, иара ихы дшақәиҭу, азин шимоу, ахақәиҭра шимоу аилкаара имазароуп. Ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху уброуп, аиҳабацәа иҳамоу, абыргцәа рхьылак аума, егьырҭ организациақәа роума, ргәаанагара рҳәарц азыҳәан, избанзар ара аҳәса, ахәыҷқәа, убри рзы ауаҩшьра ҟалеит, избанзар, ҳхәыҷқәа ҳзымыхьчар аӡәгьы изыхьчаӡом. Азин ахақәиҭра, ахәыҷ изин ихақәиҭра, аԥҳәыс, аӡӷаб, ахацәа рзин рхақәиҭра ҳзымыхьчар, аҳәынҭқарра ҳаргылеит ҳәа ахьӡӡам ари. Избанзар, иахьа апарламент аҟынгьы аизара ыҟан, ргәаанагара убрагьы рҳәеит, доусы дхәыҷума, дуума, дчынуаҩума, зегьы рзыҳәан азакәан рзеиԥшзароуп иахьа. Азакәан рзеиԥшкәа иҟалар, иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа еицәаҳтәуеит. Аҳәынҭқарраҿы иҳамоуп аҩныҵҟатәи аусбарҭақәа, апрокуратура ҳамоуп, убырҭ дара рус ҟарҵароуп, иҟарымҵар, ауаҩшьра иҟалаз жәацы еҵкьыс еицәоу ҟалоит иҵегьы. Избанзар, еицәоу ус уахәаԥшуазар, ауаҩшьра еҵкьыс еицәоу ҳәагьы акгьы ыҟаӡам адунеи аҿы. Ауаҩы ихьӡ-ихьымӡӷ азыҳәаноуп аԥсуа адәы дзықәу. Аха абри аҩыза аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра дара ирылшо ҟарымҵар, ауаа ҳхатә зҵаара ҳхала иҳаӡбоит ҳәа иалагоит. Убри ҟалашьа амаӡам. Избанзар, ара ажәлақәа рацәоуп, ажәла-ажәла еиқәыланы машәыр ҟарҵар ауеит. Изхысҳәаауа, абарҭ азҵаарақәа зегьы ирласны ахаҵгылара амоур аҳәынҭқарра аҟынтәи, ара аанкылашьа змам усхоуп. Изинтә ҳәынҭқарроу ҳаргылозар, ҳхатә ҳәынҭқарраҿ ҳанхозар, абри зегь ҳахаҵгылан иҟаҳҵароуп. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Имҩаԥысит Фазиль Искандер ахԥатәи жәларбжьаратәи культуратә фестиваль «Ауаҩы иаангыларҭа» ҳәа хьӡыс измоу атема иазку апресс-конференциа. Уи иалахәын Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа, жәларбжьаратәи афестиваль «Ауаҩы иаангыларҭа» аиҳабы Шьазина Гырԥҳа, афестиваль акуратор, асахьаҭыхҩы Алексеи Шервашиӡе-Чачба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иуни 10 инаркны 22-нӡа Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу афестиваль аатуеит аурыс драматә театр аҟны. Ахәаԥшцәа идырбахоит Борис Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә ҵараиурҭаҿы аҵара зҵоу Аԥснытәи астудентцәа злахәу Фазиль Искандер иҩымҭа аҟынтәи иаагоу аспектакль «Софичка». Уи режиссиорс дамоуп Елена Одинцова. Сынтәа ари афестиваль аартреи ааркреи мҩаԥысуеит аурыс театр аҿы, избанзар ари ашықәс алагамҭазы Искандер ихьӡ ахҵан, ишыжәдыруа еиԥш. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит «Софичка» ҳәа захьӡу аспектакль. Иара убас егьи амш азы аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысуеит асахьаркыратә фильм «Софичка», Сокуров иоушьҭымҭа Кира Коваленко иҭылхыз адырбара, иара убас алацәажәара. Ахԥатәи амш ахәыҷқәа ирымшуп, Чик, иара иҩызцәа, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩни акультура аминистрра афонди рымчқәа еидҵаны иҟарҵаз, Чик ихсаала иқәланы абри ақалақь аҿы иҟоу Чик изы игәаларшәо аҭыԥқәа аныҟәара. Иара убас ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнаҿы идырбахоит Генрих Бах режиссиорс дызмоу «Время счастливых находок». Еиҿкаахоит еиуеиԥшым Искандер иҩымҭақәа ирызку ахәыҷқәа злахәхоу аконкурсқәа. Сынтәатәи афестиваль иазалху атема аагоуп зегь раасҭа ашәҟәыҩҩы изааигәоу ахәыҷтәы епос аҟынтәи. Жәларбжьаратәи афестиваль аиҳабы Шьазина Гырԥҳа илҳәеит, Фазиль Искандер иҩымҭақәа Аԥсны жәлар иаҳа рзааигәатәра, аԥҵамҭақәа рнаунагӡатәра хықәкыс ишрымоу. Насгьы иазгәалҭеит абиԥараҿы Фазиль Искандер иҩымҭақәа иаҳа ирыԥхьо ишалагаз. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны страйкбол аспорт хказы ассоциациа аԥҵоуп. Ажәабжь ацылҵоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Страйкбол ари арра спорт хәмаррак аҳасабала активла аԥсшьара бзиа избо ауааԥсыра рзы еиҿкаау хәмарра хкуп. Ассоциациа ахантәаҩы аҳақьым Алхас Канџьариа ахәмарыҩцәа рыдиныҳәалеит ари аусмҩаԥгатә. Иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟа лассы-лассы аҳәаанырцәтәи акомандақәа злахәу еиуеиԥшым аицлабрақәа шымҩаԥыргало. Раԥхьаӡа акәны ихәмаруаз рзы имҩаԥигеит ахҳәаа кьаҿ. Официалтә хәҭа анаҩс алахәылацәа зегьы дырбан иарбан бџьархқәоу рхы иадырхәо, насгьы ашәарҭадаратә техника деилыркаан. Страйкбол 2015 шықәса инаркны Аԥсны ахы ыҵнахуа иалагеит. Аиҿкааҩцәа иреиуоу аҳақьым Асҭамыр Гамгиа иҳәоит, Урыстәыла аҵара аниҵоз ари ахәмарра агәыблыра шикыз. Уи анаҩс Аԥсны иҩызцәа еизганы еиҿыркаарц рыӡбеит. Ари аамҭа иалагӡаны ҳтәылаҿы имаҷым страйкбол згәарԥханы ихәмаруа ауаа, урҭ рхыԥхьаӡарагьы иазҳауеит. Асҭамыр иаҳзеиҭеиҳәеит агәазыҳәара змоу зегьы алшара шрымоу агәыԥқәа еизганы ахәмарра ахалархәра. Даара ҳаиднакылоит аҿар, еиҳа-еиҳа ҳаибабара иацнаҵоит. Убри азыҳәан иара даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абыржәы иахьа инаркны избо зегьы-зегьы аҿар изҭаххо иааҳаԥхьоит, есымҽыша ҳахәмаруеит. Асааҭ 10 рзы згәы иҭашәаз зегьы-зегьы шәааи, шәҳадаҳкылоит, ҳаицыхәмарлап. Страйкбол егьырҭ аспорт хкқәа реиԥш ауаҩ ибаҩ арҵәуеит, алшара инаҭоит иҩызцәа рыгәҭа аамҭа бзианы амҩаԥгара. Убри азы акәхап қәрала еилых ҟамҵакәа, хәыҷгьы дугьы, ахацәа реиԥш аҳәсагьы арахь изымҩахыҵуа. Страйкбол ассоциациа ауаа ргәабзиареи ргәалаҟазаареи аиӷьтәраҿы, аиҩызаратә атмосфера аԥҵараҿы аҿаԥхьа иқәнаргыло ахықәкы ақәҿиоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Ари арра спорт хәмарра иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит ахашаҽны, адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Изеиԥшрахозеи уаҵәы аҳауа аҭагылазаашьа? Ажәа лаҳҭап Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы амш аԥхара шәыгымзааит. Аинтернет саит излаанацҳауа ала, иааиуа амшқәа Аԥсны иахьаҵанакуа ҭышәынтәалахом. Уаҵәы амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Аԥша ласра изадахоит 3-5 метр, аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Еиԥҟа уахынла 12, ҽынла 17 градус, ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит, Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 17, ҽынла 23 градус, Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда уахынла 17, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 25 градус, Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 18, ҽынла 26 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ахәашанӡа ибжьоу рацәоуп, убри аҟынтә аус зуа зегьы шәымчқәа еибыҭан, агәалаҟазаара бзиа шәыманы ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц шәхыжәгааит. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.